Niin, räägi. Kes sä olet? Minä olen Merla. No missä sinä teet? Ootan, että mä hyppämäiseksi voin minna. Niin. Milles sul selline tahtmine tuli hyppama minna? No see tahtmine on mul tegelikult juba väga-väga ammu olnud. Väga ammu. Ma tegelikult 2 aastat tagasi olin juba siin lennuväljal olin kohal ja pidin minema, aga siis silm keeras ära ja taevas ei täitsa pilmiselt lisandki. Ja vahepeal ei ole siis kordagi nagu päikest näinud? Ei, no see oli juba terve suviteel olnud just lennukid 2 aastat tagasi, et seda, mis nii kõrgel läheks, tuli hoolduses. Ja siis nüüd on taasta siin ja nüüd tahan uuesti teha. Selge. Ja sa oled kaasa võtnud endale siia veel? Jah, teisi huvilisi. Terve rea tüdrukuid. Mis moodi teil see kokkuleppe oli, et sina näitad ette ja teised teevad järgi või? Ta tuleb vist neljapäeval hüppama juba ja mina tulen ka kohe. Kohe kui aega saad nii paari aastaga ja? Raha kokku saad. Selge. Sealt tuleb sinu instruktor. Mul läheb veel üks 5 minutit, ma lükkan varjupotti, kui ma räägin teie mõlemaga korra, mis on juttu ära. Ma olen sul siin selja taga. Sul on käed ikka veel siin, sa painutad nagu loom, onju. Siis ma teen siukse asja, vaatad sulle niimoodi õlgadele. Selle peale sa tohid käed niimoodi lahti teha. Umbes enda õlgade siuke kaugusele kõrguse ja sa silmanurgast käsi näed. See on selleks, et siis sul on mugavam lendamisasend, siuke stabiilsem ja nagu laadnam on olla. Kui sa ei taha seda teha, siis sa võid jätta ka käed siia rakule edasi. See ei ole kohustus, aga niimoodi on nagu mugav. Nüüd me lendame. Jalad jäävad sul kogu hüppe all kokku, jalgu mitte mingi juhul harki ei tee. Ja painutad. Ja ongi kogu lugu. Kas sa võib olla ise eneslikult, kui jalad tavad laiali? Jaa, me siis hoiad koos. Jaa, see võib ütleda. Aga tähendab, et kas sa... Ma kuulen ka, kui sa ütled midagi. Ei, vaba langemise kuule mitte midagi. Vaikus. Ei, vaikus ole ilge vile. Ja siis ma avan ühel hetkel Mari. Kukkume niimoodi vaba langemise. Kui Mari lahti läheb, siis me saame oma vahel midagi kuuleksid, et peate suhteliselt kõva häält tegema. Sest ikkagi varjul on horisontaal kiirus, tuul vihiseb kõrva ääres ja kui te sosistate omati nina alla midagi popiselt, siis ma ei kuule kolbigi. Keerake pead natukene, kas vasakule või parem ja söelgi, mis te öelda tahad. Siis sellel hetkel, kui vari läheb lahti, palun ma teil teha siukest asja. Nüüd me mängime tagurpidi nagu sina oleks mina ja mina oleks sina. Sa astud, ma palun, et sa astud enda kandadega. Täpselt samamoodi nagu mina praegu astud minu varvaste peale. Kuna sa rippud mu siin ees natukene all pool, ma tahan, et sa tõukaksid ennast niimoodi ülesse. Minu saan teha need külgmised karabini rihmad, mis meil siin on, natuke lõdvemad. Siis meil on mugavam olla ja kui me maanduma tuleme, siis me saame teha paar jooksusammu. Mitte ei käi vastu maad, nagu üks tihes jõuke lihapakk on. See on kuskil all pool siis juba. See on siis, kui vari on lahti ja seda ma ütlen sulle. Sa ei pea seda omast tarkusest välja mõtta, aga ma ütlen selle hetke. Ja siis jääb üle lennata. Kärtsutame varjuga vasakule paremale, edasi tagasi, üles alle, siis see välja. Kaamerasse on täiesti lubatud naeratada ja... Tule korra siia istus ette mul. Ukse peab proovima seda välja ühk asendit. Good.
Minu poolest oled sa vaba tütar, laps. Ma tänan. No tšauka. Palju õnne esimese langevarju hüppe puhul. Ma tänan. Neid tuleb veel, ma tean. Nüüd hakkad ise ka hüppama, jah? Jah. Varsti näe koolimistele, see on otsustatud. Kuule, väga vingeri. Ma olen nii kade. Peadki olema, ma ütlen. Peadki olema. Ma ei oska sulle midagi öelda, ma ei tea, miks sa ei taha seda teha. Väga lahe.